POV, tu te fais couler un expresso dans ta voiture en quelques secondes. Je ne me sépare plus de cette cafetière portable électrique. Elle est équipée d'un système qui chauffe l'eau, c'est génial. On met la capsule de café et la préparation est terminée. Petite figure pour le kiff. Regardez la vapeur. Et voilà, un bon petit expresso pour avoir de l'énergie et se détendre. Je suis prêt pour reprendre la route.